Assalamu alaikum, büyüstü köl. Tavan 4 декабрь буши азарт шолошва. Шуцу орти аслан канал реалити та. Маш довер шадерша. Вай стрим ма YouTube чуаю, TikTok чуаю. Шайвега маш довер. Салам, всем салам дё. Так, Ури, делер салам маршал, хуй южная степь, доброго вечера. И вам того же. Асламбек, критик, Довиле, гражданин Ичкерии, гражданин Ичкерии Шайвега, делер салам маршал, ва алейкум ассалам. Тамерлан, Леонид, всех приветствую. Саха, Крим, всем салам алейкум. Ассалам, здоровья и сил. Спасибо за вашу работу. Жаль, что я не знаю родной язык, с удовольствием послушала. Саха, вот, ва алейкум ассалам, вот поэтому вам нужно учить. Смотрите этот стрим и учите потихонечку. Ассаламу алейкум, ваш довольшу, асандере, салам ашхоль бамут, машха овелю, алейкум салам, Фрея, Фараму, Сюрди Кёль, Массера, Чингисхан, Шевега Машхор, куда бы Кадыров не убежал, он побежит навстречу смерти, было Чингисхан. Машал душик Массега, Эрнесто Пабло. Так, Эрнесто, это не ко мне. Вилпес, ассаламу алейкум, Машал Думасар, ва алейкум салам, анархист, Шевега, Леди, Питер Вольф, Ваха, Шевега, Машуэльшо, ва алейкум ассалам. Босс, сегодня не смотрю чат, буду слушать. Молодец. Дидо, Фридом, Ури, босс. Босс. تنومن دويني غيرش مو جوال ولا دات تاج ويناخ وعليك السلام شاوي ماش وول تاج تان لير ويستريما نوتشو محتايوه تاق تير حقيشتو خبرش كديرو ودغيرش ودسوديش يوخيتن أغرانا خيتن بوه كديرو واتسودت أغران الجاء كانويرش دخوي تاريخ كانويرش بو كديروي خزغم يلديش بيلم بيلش نو بريكاز هادلش كورتي رابوي تربوش بو ود توسلا نو ود جولو штатскич маш беш гуча делла цавадлош висан бо Украина чукисан болчер дуку патеш хила ишт халду дег وعليكم السلام شاويغا ماشوال بخموتلش اغو دقيقي باتير شو غاسق شيو يا اوكراين شيو باتيرش بعدك ديش دقو اشت حال دق شي خاطرش دي ويل سلك وي ستريمان اوك تيك توك جوا يوتيوب جوا دايس يرجيه ويك ألسم ناخ وي خزر دوش وي غوردوش und elcha وي تخزيتي وي تغايتي رياتش دوخشنا قايوكشن غاسقشن بوخ بالشار تاع جو قايوكش تو تاعتن ديلا شي مخول بعدك دخزت هوسر دوخوي لايك شيتي اي كومنتاري شيازي سين خوچ اوشن خاطرش دلا حجروسو بو بيسنشت احيغي البوخ أرتو آمن نيت أرتوغيتش عشان لا ألوش تجميل وانك دال شاش لغة كردو القتان و قور وات و قير وات دال مولا وينا دال مولا تاك ديانا وعليكم السلام это تيك توك чуа صح гойтия Цагойти бо куду тиш дидо. Асан я сдона ночью матла. Халамахитла. Асан если потери со стороны Ичкерии. Питер Вольф. Сун хуш яциш ца потериш ю олш сун цахеза. Но война ша угарач о темш беча. Чопиш бу. Энс туам артиллерийский туам мабуй гоушенс бешбек. Так Украине герц гейм кит. те техник чою современный келлелегю расқши дацақоч украиншен но и датуга разведка те юди цу разведку дронш ай дой цу дронш координач да луш
تا ارتليري نوت كوي لا تتوش ثاني إيش تأقيوا حياة التريتوريا شجع زتشيسك شيء نو رزويت كي قوسنا نوم وينش كلش بش وقر دق ريزولتات يش وقر جوه لتش بش وينش بو لتش أوكراينش بو قناش بو هيت دق يوج جرشي خلا بتيرش سان وينا قيسو وينا جرجي بيان إيش تحلدو نبولو ما سرنا بوبا نو وينش بولو با شاي بروفيسيونالش بوش تمش جينا بوش تندل ويشير بتيرش كيز كل أما خيرو الخيتسو بتيرش ويشير وتخيل ليشات توام جو بوست توام بوت انتنسيوني دخويتنا اشتغل يتاق جيتوشل جرشة غاس شقوة تسديش انتي بموت أولتر ويشارتنا باخموت بوشل متى إذا تيجاتها يسنى ويغالق ترينا باخموت انتي مري أوبلسن داشاري شو إمتكش ود قيروات بو ويناس قيروات ودي تروات غاسقش ود غيرش جو تو ويلون بايرونه يا دوما بموت بموتات бахмут ем. Добрый вечер, мирного неба над головой Украины. Аминь миру, аминь, аминь инна. Так, вот и тару деньги все решают в их мире. إذا خلمك أنارخيست إشتم نيس ليو أتسوتي نحنخا إهو خيردو أصلا دقم بيغرتشنك باتوم إتيمشو نداونا قوريل ويجاي بوش دات ما يقردو ليدي باغم بيغر لتسا دوخ قار إشتم دقو همش باغوي قار لدو غاري دقو قدر تسير نو малой кровью джимтит نعتديرز ميكشدو دول حل أوكرانيا قي إسكر غاسقي تتواتشبو террористические акчулина Испания савзрил хилла письмаш ю почтово ящикшу бандерольш посылк шумш даяч Испания ца إيقان إشت بسمو حدويل شوش أخرانيك خلايت بباسولستو تشور بيالله اللي تسوى حيوالش إيقان إلازوينا يوخ قيوريت بو تات بولشار شيت بو посылкш бандерольш лохши бо так и герш дешол завод штат организация шу Украины герш дойч бо цена яй там бо حقي بارك شي штат чукун шат лерк ши сацумш قيغيتن بوختر دي سيا وعليكم السلام ديلر سلام اشخل محمد هو ماش إيش تعودو شيخات تشديد دول هلا دوتر دقوة إيش كيري بورد السلام عليكم سلام ويجو وعليكم السلام وجا باني كعبو أصلا ديوات سكودا أولي إيش كيري دينلو شو سميول شو دال مولا إيش كيري بورد وعليكم السلام مجي كتاي دو خل ميك الخيتسون كتاي قدو دير دو الخيتسون أما كتايو سيبير أو كتاي قاش مكشوقت روسيا يقشغنا دوي كتاي عطيرك يقصغيرتك تون دايل مكشوقي هونت ألز كتاي غدا هوتن ساكيب شليلتسو وديتسو تاتسومانتيا يوينس يويالك كتاي تاخ إبوغ دو تاهومان تاهومان تابرتل شوختير دوقتير دات Так, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, аюб, машвойло. Сюга и гайск шхава этанол, агент, блогер, тумсу Абдурахманов ялет. Дуко шуах хиттер, так, цуналет, сашидуаш, дуас, элки, мабулш, сагам вайцарис, вайн дуко зид яша, вайн гайск шан дебол бешуке. Киума дайца, دوق اش بوشا سموسين بيتنا اش ناغن بيتنا وين جينا دوش جينشانا تاجم اقومنا قيتشنا تاق وي ستريم يشغينا ستريم يولول شغينا تشوبويل سرازو شي بيلو ما بويتير كمان دل وي سرازو يهوغيلا ويروينا ميتشوغن قيل ولا تاقيو كوكاز ريالي دويتش ويل يوخين تعري بي بي سي إيرازني غاز قيمات تايول يتير الديلش
تاري يزدد ولدلا تاندينا شندينا سك سوازي توالير ألا يخلو مادات يتحنا بوليت نوت بو إيوينا تحنا جورناليست وت بو إيوينا طبعا وين خوش قزعدوق ونخبي أن منصور ستاري وينا عمران أليف مامي خان أمارو وينا بلغيا أستريا وين خلول أنزور إزوين بوش خلول برلين وقزع خنقشويل زين مخان وير تا ويتش قيل دويتش داتس قيل دا يشيات إشتم دوي سجويتش خينا هند الشهر برو государство قزع ملجو спецслужб شوية قير شويات مدر الجش تا أدمنت يعني تبيش спецслужб شات профессионал شبو техника يوب لدوغة سليشك профессионально бол بها كان أما إشتغاز قسن هم شدات قير احتيغا دات полномочия шеяцк полномочия шем юқер амел доч но иштагас сан иштав вседозволенность идукцуна ият цундела амел до ишта вини векни ани раскручивать деш до халх цуну кверта жауитан вижен ульш ямасита жаутуаш интенсивно кверта жауит шума цахилек та тари дела вим цевини я تيجي أتزواتين دقيقا أو ملور خسان خليته ودقوشون جو يغوير واتر داتا أترويت نال تعاقي وما دوج تب الدي تناقي جزيج يازين تغزوين تعاقي دكزات السبت جدينيات وينع دال مارشال دولتون نو إز داستر خسان خليته إردغاني بوتيني غوشخ كيت شوكتا تاع قميل دين شوكتا شوكتا لغير نايلر تشني полностью تشني بول ساتيش بول إبوغدو إساق ماش تخيلردو يا بقول دعوشتس خيل ميكشدو совпадение خيل يشمايو يو خينس هرا إشتنس داسيت موش دقيقا ولو رسي تا بوزيتيف تسلوش تنا ويشنا مش ملش بخا مخاي قزر عيد لنا خا طبعا ويتا دي تشخا كان شادق ويلات قير هدو وبيلو خيلش عدويت قير هندويت تيميلو حوج تقان زي ما دات يخلشتك وين دو حال بول بيش خلر وين دو يخلشتو زي وي بو يبال قاش بيش اجين ستسوينا ار قواس قاك بوش قار ار تقواسا قاك ار قواس بوش تيادو ليل ديش دوي يا ستسوي باديش دون دالجا وي كي نعبو تار عيغش بيش وي دو تار عيغش بيش سون ديلا ايش تعبيكش بيش يا زي استو تاعتا تقدي انشايت اشياء سي جيرس قيتا بار باترم قيت يالق كويرتا قيت مozg задетцейна алиштану шуточный язин так тикток чуак хичана яржеш юқиз уже дал хастан будин висан диги дудин висан вай цутя язинага адам тие шишол шум дацас язинаг реанимация чурк искусственный комя альчу прямой эфир стримирю альч буа комментарияш язеш тикток чуак уқана дайскуш бу ах ойлоқас цуо кверта жауқетта бахча ху бахча هو باشلويو هرناخ دا ألهم نختيش بقرناخ كان مثلا ده كذا دلوش ده تقرش هذا إيشتم دو مگر دو تطير دا دولو سون إيويلا إيوينا السوتاتيشون يا قزر عيدلو يواشي تا سبيكتاكل واتني بوزيتيف تسلوش ويتويش تني بيالله وإيه أقل تا دقو خارجيان أقل دقو لجيتن رسكروتيتون والسك يشا راسك شو دقيقة نز يقزر عيدلو اشتا اغروزيو اشتا هما ديتسن تا بستنوين تيجر عيدلو دقايلو احقنز قي ابسنينيات تنا نو هو اردوين تنا هو غير نو عيدلو اشتا زدر جاتوين اشت بيالو وال اشتوم غير دو التغييت سنو دالج زدر جاتوين شيكوم الا تو شاشون تقبول بير بو ايردو تا شيكو يوج او تشاول شورق تشولرق وينيا من ورزاه ماليش بوش ابو حمزه بوش على لبوت تاخي لا وشهرد وجه بوش تناوست از تو الرق سودع البرق تو حسين ابراهيم متجاهلك تيجا بجنبي إتنسوا يبيرش تيجا مسي تسجوينا ويس لابوتا грузинский территория
شن ديك مدر أس ديشتك الليرك تو أستريا سوديا وغا بيستو إمارات كوكاز وشا وشتا بوش وشا ريليجيوز نجو دينس شرط نواتش سجوشا بوش ناغن يقاليل سجوه تو الليرك شن ديك ذات أس إناحا جوش بوش راديكال ناش وي وش راديكال ني دو يقال وي ريزولتات يش وي زدواتو أقانا شان أجروسخج أقانا أرجي خامة سخائي ويهمش أقانا حقوه راديكال واخو يخلفات إن شاء الله ما شاء الله كافر شي تكفير شي بورسومش دوتش أنا أخوش خير ملوي ديلا يقتام برر يتع دتام برقو أولي يتع هم دتام برقو أولي تا يهم إيشين حتوس تلشة أو هرسن بولشار حق بوي أول إشتا أولي تون تعزابيس تون عليه تع إنورمات لقوزر سبيتسلوشن تا سبيتسلوشن بايد ما بوي أفيتسيرشن سيدرچي دوي كديروچن ديكيوز سيتواتي ريزولتات толшолум результаты قزر айдлан маиз результат шаш беш болла чубиха особенно нохчи хилч чо мехал хулкат нохчи чу лача иш хинца меллаг делла мелла цадел дикла делла қилага лурду дал мула та дик адам вай қият дошду ишт ибелш беша инахбу цундела Wien also absolut nicht schwarze und als wir شيء وراوات نو نكسرنا داجي ويها غرت دولش ديسي شوم دا ترقس وين خلش دوي يقيقو عيد لو قايلو يحقنس يا غاسق شيء التزوعتنا دعوي جنس قطع أبيسنيني يحتسومان دا دوينو اجين تيبا ديانا دوينو اجين تيبا تاك شو كومنتاريشن يوصوا سلام маршал голь особенно Европа внутреннее дело в ходе активно значит война ас дитина дагдохир дукшон терак чахирю Европа ахирю и цер профессор квалификацию раскши Инц ашшун тидам бина иза Украине атари охшол дрон штир раскши охшеш Украин шо раскши дрон штир охшол видео ошгинишун танк уақитша ишта чисто хал Сирия от игилу йохш ишта тихаузеш йохта уақитши ишта спецификчат от видео шта ешо точно царях терьешбу цухена дюнда яр информация игилла цуюка цу игилюка расқи ФСБ ГРУ шайбелло бу хинца имеетча даже хинц Украине на хал ухши кверта кувалтуги уйши та эзелюй адам адам қирда ليلدي شوم دو تساري نو هينز تسير ديك تعدل نو اتراكش يريو اتراكش اسخيريو بو تاشوخا نيو قزات ونداش قزر عيد لنا خايش خيريوي خان سكريتيات اما روسيا تا خالدو هينز военное положение Луганский, Донецкий, Запорожье, тигшей территории шубошер цериш военное положение юлша инаха Тамте дабюкш барца смертная казнь яр ДНР ЛНР бошолац фейковые территории ште и из-за инс Путинса дикханюцуэ эл та шикир хиламекцуэ эл и положение инс новой территории Россия хакиятю и военное положение и законниста дизель и военное положение цара украинец должен цел территории штаны ёққарю царис تأخذين رسيو يوقلو تساري اشتاد دو تسار جيم أدم مهتاق تدالت قير مقوير إش نيت باحت ساقا أدم يقعبول نيت تو أدمان شي خيتشا تحدي دوق قدر داتر أدموا أتعيد لك تو شوادل برتاق الغرج الدعوة تحلوال تعزر زكونا تغرج الليدر خلرق تعنك تحدينا دعوقر برتارش نو أدم تساتيشي نيتساق تساتيشي تغيرش ياش بروباغندا يو شاش чё душа и спецслужб чё ю шаш из-за дубор и смертная казнь из ибо куду Россия смертная казнь не мою просто временно сациню хан мораторий нюцуна и мораторий вой нохчи шаш вой дай анчу да Европа шаш хазлуш диклуш да шаш чё демократ ду гуманиш дуал цугена ist сациню ас из дицен маситас и смертная казнь ю эрил шишун Россия تا цуман шику яца, например,
салам маршал, ду Фрея, Юга, ду салам маршал, Массарга, дукшик салам маршал. Мы выдадим Кадырова как чирик из тела чеченского народа. Выдавим. Да, мула. Просто спрятали Асланова. Походу что-то нигач ценда цель. Да, цендо что-то. Да, össиш войн. Да, бай шара эксперимент. Индер бага Аслан. Ичкери веч уитервац, фрея, дейр уитервац. ФСБшная агентура – это расходный материал, выживают только самые хитрые. Да, совершенно верно. Хинс вайцахил гаск шдиот билан бол вайт эмло буй, хитаиш цалак карт эмло вайцават иш диован. Иш среднего звена дукаш ишабеш бай анкцер. Ца вацкинс кадиры гуанда дина даже висан вацкцер. Шевик почти винакцер. Достань, теперь многие люди отписываются, это потому, что ты говоришь дигду, да, дила отписаться. Я говорю, дила отписаться. Так, в основном религиозные деятели завуалированные предатели. Двойной або Чингисхан, або и двойной агент. Может такой вариант, если он гипотетически начал отходить от дел грязных, его за это скрытно хотят вывести через финскую границу, просто мнение. Ури сунцага тигач обох эшшма будет тяхтетик хумада, твоюш обозначить бина агент буй. Үш цабина царь ешел нападкш үши пейт больше. Үш бина войнари дахаэт. Войн халдала ахтала дахаэт дуй. Харнах ценбат, харнах раскшан ты болбеш, бу харнах селом вой прослушивать деш, раскшан переводчеш, вой тем лобай и тен бу иш дахаэт дин дуис. Цундель духарша дегадат, вой лилештег. Те. Дальше еще больше комментариев. Я сам все сложно, вой кич дух фас, скажи бог, да? Цаума да чадига дигду. В правовом поле болбир буй, вой шун юа ити еще, вой председателя Волшпальнан партию, Чеченская демократическая партия, Аскимата Эльчуи, английский матла, Чечения Democratic Party боши, ночи матла, ночи демократический партии боши, Ошевега демократ, ошевег халифат шар раваттеш буй, ночи чуа, ой конституция, да, самагеша, но шиц бойр бушаберше демократ бойр, набюллер буш. Но бакига бок ал волш демократ волш бок ал волши قومن سقتش ليلا شاه حسين إسخان هو ديبوتات и بو ديبوتاج بيسنام دين نو قتاش حسين سن قاهو يكش بول بيش كزنا بو تا اي партию и партии цуюкет разные на бу иш тайпан махка аша бу и партии поддерживать те, шейк цунах ас движал дошон иш инах ценхелари. Соват су партию он су правозащитнику са политической деятельности лили ишят и ас лила иряцер сей эту балари. С дома царил вай цавохир дацер тиш кар вай саберда догит дела шун маха ариу югам ола сат аха ишт эрвалусу. Цундела, но и партия юқисуа, что формально цахиларх и шавега сумвойшват, ну сега и партия кулш и уставия здесь и цин шавел и идешь создатель партии, иш война у вас тибу воин бойшобу, царя войг твишала дало. Так, цунде и партия йозити еще массана.
Так. Что за партия? Партия Нохчи демократической партии. Председатель Хусейн Исхан Наутига. Цюк илош война, уасти мук цюк илош беш. И вой задача от партии цельша из саяц YouTube канал да разделе сообщество чу илан ю вой специальный YouTube канал хадилан от война ваш. TikTok канал хадилан, YouTube канал хадилан, Facebook чуа группа ши страница ю цель деоккупация, социальная помощь, адман водара, ну видишь разные цели шух деоккупация, ой мах мухбахкар, ой тя ниц бинаш ой тя геноцид вол мижги цан годеш хелаш юпи узбар, ну ой нохчи قوم سجرت تنبوقس ناخ تيقي نشا دال مقلعتن شو ديل شي دوا شي قوم دوا أهيكش نامو Вести хуйла дал визель Хадижа. Чеченский язык сложный в учебе. Да, говорят, бандит, сложно. Окна ван кес докит ин дой эрдолшду. Самогатина вала. А ты тогда иди, если мы к арабам, в смысле, Астабохик, Арбош, Болчу, Асригумаца, бо все интересно на моем канале. Ай, никаюш, аж могу. Ай, что ты алловзантик интересно, мужгоиш. Так. Шо дуца, YouTube чуаса проблем, шушун, шую и проблем, вежде. Из тебя будет хороший прокурор свободной Ичкерии, не замыкайся в себе, Хасан, правда. Да я исхуйлон, правда. Угар расстрельной статья, угар расстрельной должности, у вас вообще. مجردو بكا ويجين عدو بروكورور شبيتي قيوم شديتي وي تاعت نات امي دقيوش بو دقيوش بو تامي يوا چوك از شانسيوش تامي دقيوش بو ناخ تنديلا وي ادمي بقون شي ناغن ومودا ديزي ناخ дол холан реальный картин дуй из представить дай хаус дисквай. Assalamu alaikum. Quza bolchan hodwaiter. Wa alaikum assalam. Huwa dua hain duitseg. Huwa dua duitseg. Parti boga wa du din oman duk ter duitsega wa qam muak mukbal shins bisan mabat demokrat. Так демократ üstach бук именно политический демократ üstach бук и демократ шве бат но ит бойрам бу üш да төчтен бу лошияч толчо демократ да цербош ама пока иш бу цен до одадиш цен бу куду войн вой партин одадиш дуй ши долучул одадиш дуй. Assalamu alaikum, Quza bolchan. Так. Томсон ниш полковник ФСБ, юм бору зана, сухамца. Дат ца независимо, ю зака ца отношения юлш дат зака датчун и партия ячун, пак иза вой нохчи партию. Ночью партию кыса. Здесь одна женщина осталась без жилья с детьми и с матерью. Только один откликнулся. Дэр дикмаду. Европе нохчен
كيرت هونتسلوا دير تلو خالد ويا دوحر دلا وين دوحر بيش بوق بوبو شولا دلا وي ده غالشتو وي نوح شدوا مدر ديش دوي مدر الج سهيت وقل يعني سونتات إبوه شارخ سيت إليتش بيخيش وات نوشي ايش بشتو بوتر بو خارت ديك تو دوتر دو حيزة تو دير دو ليوي كيرتش دور دو تو دلوك دير دو تو Und elche إذا شيء убеждение الشخص политический شيء взгляд شويد حبي أنواع تخص إذا شيء نتعجب ترونيسيا شيء أتوبة ساعة يبولا بات تعب يختبر أما شيء إيش حبي شيء قناش بويا بلز دين باي أم دقو باي أم دقو دع بالله نو بلز دينا بقلا وقوما سأقتش يداخر واخر شادك أخوما دي دغتن كجينا شا تعتبش تقيد شا انت ريليجيوزنا تيقع بولشا تعتبش تقيد بوشاش ميجو وزنا هدو دير شي دو دوك تن شيارة وليل شخلر تندل إناخا مسو أغو وش دو دوقوي اشتهم دات تندل تعقدو незнание правовая безграмотность олцуна нигилизм олцуна из дат قويت из цетуэ قوين из грамотность цетуэ قوين إذا تتع باو ببيزوي المولا أو أكستريم شجاوي مخلوين هو قيتو أدم قيتة حوسم حوسوي إدو إيش إبعنا شتو وين راسك شدو على الباو بر وي وش وين زين شدر شيو قل يعني بوش دات شو ديك يرشون وي حال دوحر وي حدا يحقن شو لارن برشون شو سي درشون نو راسك شباو بير وي ايش خوزا خيلشين سوي اول كيرست بوي هردو وجدو والله سو اغنيمتشا بعك سينا بيزن دو خادك دو قومش ويت سوي قومت وي غيلقش تدوشمش دوقي اما ايش بوتر دات يومش اولر دوقر ايش بوتنو سغوات تسونخ وبجي تشامبول قير عمل دوخكم دوي اتسل حون شا دق مجيت قاد نو يحو ايش بيتحول ايش بشنتي على واتس سو دادلق اوتوريتيت دايل اوجيني دايل شايك دايل تاكر حلتيش اولي غوريني تيش ايش تعودو ابجمو تاك هوشا شاش هدويتو جو ناحت شبه قنوان Так, дальше. Вообще-то он заслужил судьбы бандита Степана Разина, но у чеченцев нет такой звериной жестокости, как у русских. Да, мулавей и умждил да ищать. Нохчичу Евросоюз говорятстве. Нохчичу Евросоюз يقيموا وين شو ورات يورسوز نوحشي دال مقلع وينيس بولبا ويدقو قايقا وندال شيء ستاندرد شمايو يوقع يوش ويخيل دوش دق دال مقلع Так, в ближайшие дни будет опровержение слов папы, что его не так поняли, но результат дал осадок. Цакума алгертерсо. Кадыровса вайкам использовать диэлер откровенно гаск инс украинши гаск вежди бут ах вайкам использовать диэл. Так югахинс и хабахкан бол радикальный болшинс и хитсас виценол и агента قبول شابر جو خليفات يشر دعوتش نامقش так ну قزاعش يوروبيا ديمقراطي وقاعش افغانستان عاش بالاري مش лицемерш бац эдер ну قزاعش тер шер отешелш да лицемерие хит قسمون например искренне вала und als шина قزاع zu позитив хайок суди уидер кефирски адвокат лоцко жукти лоцко قويق лоц شين وشي وقل شان اتشي قومن اتنيستلج ها وين شرق خلديس ها حين تعدي الشرق ده او افغانستاني و مو اعتقاد عن بقشر اي واغا واتاخدي يومش
лицемерие بقيتون تاع دوش دات إذا دويني ستاندرت أولي نو политику قاعد أو ليلش دوي هم دات سون دلاش عش политик شو بوش ليل خير بوش وينه يربر إذا قاعد ألقصون دات وي بوسو دين دو على دات بوسو دين وي دو على خليشيات وي بوسو بنادو وي دين قام بتشتي دين قام بوسو بدو وين يقع بوسو ووتشنا ويسن بقونشيو أتيستي ولا إيودي ولا إخريستين رازنيتات язычники вала сюна войнюк авиаша вой адми бакун шхлиещу вой пачал кулштала современный пачал иштумду тахкинца цер хаят сахинс ишар кулбош идуит йохинс папс вой сам жест папа римский бош пахан римский цу войн явно российский фашистский войн высказывания войду бог وي روسكي كولتور وين ديك تسيويز ديلا ديك روسكي كولتور ديك وي تسيوق إير وي دوتس ديلا وي برياتشي جو إزنا خلبو وين كديرا وارميل بيزا غاسقشن بوخ بلنا بوقش وين خوش دو تحقق تسير قزلش تليلني وين خوش دو أوكرانيا ليلين تات ممينش خل خيريو إنز بوچا دوقو نابا إرتيغا شي ورتوس ولك إشي نوشي واتسخا إيش كديرو أحمد بولكيو قادو قواس قيمة مو روسيا ميلو بيش على قولي أتقدر ميسا شيء كيتش بو حبوخ قيتسا إيش خلامكش بوتيجا نو نوختشا كديروختشا إقزلش ليلين أولش خيز دات سوين لا خير يوتير ويتسا بوتير ناحيز بيش كويتات بيش نوينت إي خيز دات بابس وين إبو تأخين سون دقا قزا خلمكش دكودو يوغتا مول وبوش تا ورق تجوا دعوتن وفورما يوغان جغات قيقديش تيبا يش ستانيش وأوكراينش أمريكا أردين زابدا شايقا بيوخو مايو هرتنو غاسقشن وخويلون شاش ويداي اندي بايشر ويداي امبول غاسقشن وخويلو هرتنو أقبش شابش وبو بيوبو تاينت أتبابسي ألجا أتكاتوليكشن دو على تيراكتشن интеракция ешма буюш и теперь специализацию и теперь ирию уж теперь ищет قتير نيتسا تبيسان مسو أو لكش أيضا تير أي أنجنتورة قزر ده مقلا حلوش دالوش تات движение يوخ كريوتيجا حقوش يوخشو أنجنتورش دوق بول بوتسان دو حالبيش ده مقلا يوش قزر حتى نيربولش بوشابرش так دايو أس مرسويت زائنا تحقينت أتكاتوليكشن دو حال تيركوشن دو حال اشتراك جرن كلوير شوسو سجرت شوسو تحقيتر دينشول تاعتسونخ تانوخشي تابوليزن نك تواريش وي إز تاكلا قوسن شاديشتك تا دوماتش تا جيمسك هاو فرنسا biz arujne büyüne gerzdoç uçitel vin senvek uy şauli yıldo miç uyda tsawoş iştqar program çu üli ويناخ جو برستو ينا دوي نوتش قام أهتن مختيش دوي ونوشايمي دوي دات دا إشت نوشيت تدين إشت هم دان قيرش وقصو تنديلا إنت أسيجر إدابوغ وقتوا هوش دوي أو يوتيوب توا تيك توك توا أو يوتيوب توا يول زابس يسريو شيشون تنديل داخل دوكشون أتسومنا ويج أو لردل ديشون وين تار هو ألا تهم ده يشوش داتشون تهم أنت قودي يشوش داتشون هردوق ظلمي وقومن провокация يشون كياتشش ييره يشوني провокация تون ديلا ويتشوخ لرلوش аккуратно تاتسكوك بوخش عدل ديش دوشون وي دخلش لرلولش نوخشي شين خوش ويغلره ويلش так Büyüstik öl nohçu hay öl büyüstik. دير خزير أصلا هو لر والويزي أبريك هو حين لا سواق لر لو حين لا حين غلر لو سوق تانا غدل دو شواتسو لامرو تشوبو ديل إلشان هو اللجوينة جريز واتسر ديل دا ملوا لامرو
Со рейз вала уэца ходел элчен хум элек сегви рейзу qua biz оружны учитель шашти леч ашбол Франция шай пособил уж худинц дохш дуца сон адюцек но просто дел элченца эллире эллец бадар дит дизи ой Франция ти леч кюкта динце дес тошу долча ире дуара ду аш бошу низамлари ду элчубех камбол нахат хамуца эллир элла halts kadira wer mudira wer tsar boxdek شيء ونعد انك تعدي وجدي ناهيه تشبوش همش ديتن اك انت كورزاو يحقن اك انت ليوين مشي جرتو و اك انت سوك انت نم اصنا سام ديلي بيختبل عيوين كوارت دبعان سقو نو سو حلق الغيرتر سو حو اشتو قونا ولا حو اشتو بوسل بسق ولا الچنسا الچسا دديز بوش ولا الچم تعمو زستو بات ددي شوات تهيتوي شوات الچم وينوچك ام دون روش قباي ازر وينا وون التا الا جم از دوتشا داتسون هو رس او يوروبا هو رسي هو باتشالكا российский посольство شون هون وبشيج او تا دوك холош ولا نوچ قومخ دات холош ولا تا ديت اخو شو كومنتاريش تيازش سونجو لدرنا خيتسون اشت حسن بول نابات واخويشن سقوي ويزي كورت باق بيزي هري بوش شا دا تسديش از ادديز بوش عشوي سونجو لدرسك خيت جو لدرسك قوت اخينس نبريمير حو لدرسك خيت سون جو لدرسك خيت سونا هاي نيجان صبوح وانا يا مجو كوتشي او حيجيك بوش اصلي ليشتول هم دادا يوخي الدايالور يوشيو سو ويسن خوش هين خيان سوناتا خيان يازدي شو يا بوقلا بو در سويتس از داوش دلوم دادا زوتشن دادالور دات نحو اشتو لاي كراز ميست وكانت نيون حسوازي يعني دوتسويشم هيتويتا уже огнала хала яй вела да иги зарё тем более место вакантно дел ичкери борт буаш на дукшу аслан бо абрек со ичкери борт буаш ват со ичкери та хагацаяш ашреда со ичкери года со орцдах эрвалу хуберт бо худуит сокит шват хуберт бер is it diets lassen Hubert bur o buobespek tro tro nochtje oman rodie stut samüjgi agent yuchitso ich halg ziench dinaguishi oman ziench ush yuchitso bochich dal mulla тройнука четко что распределение юж бол беш хаду что дал мула сте алехтерду ist asen ist nären kommentare ist trekулш ашам датство доцек дюч дуй perhaps when el dat it zu Ukraine bolsh kadirovch bu büter bozman dam ish der is no kadirovch itsadina kadirovch I qizlch tsalilina غاسقي كولتورنو ليليش دات بوتسوي I perhaps so noche chu vigina ish videos noche chu tsugsh ويتراsk شو انت ليلنا جايتم لا ارسونسون غاسقي كولتور هو يسون يس بابنم شيت وتكانه شو 10 ولش تدوتس جاديغا تنالات ديكتا ويت باب باديك ديش اخچ بوتين ليلش دول اخچ ازدو اذا غاسقشنتي داداخليچ دو ي اوخ питанана вой кица католический церковь чу бомба туйтан яца иqтан яца курабайтан والله بابس بوغ نيسم خليل كاثوليك شم دخمة بوي إنزلي دخمة بوي خدني هنشو مليارد جيرج كاثوليكو وي زيادة غير تشبو وي قوزاج أخت دليت غير تشبو وي تشاغ لوردو وين زيادة يتر دات سوي دال مولا ديجني ساتوي سوي так в каком городе вы живете бо я в городе Гамбурге живу Well, deeldes van dat olis, als je dietse, als je opje, je kunt dat dik dat je bello, dus als je doet zo kiet, zo het, dan dat is dalister schon.
شو Afganistani rязеш думаецун шо квартош дагерташ буй шо квертан дигдачун законно. Аслан, ты куш, что насчет тут, говорят, что думаю, что способ хайпа не будет. Может быть, Джамлей, может быть. Насир Биласанислю, Баркал. Кикормата Уэшаверга мним радикально, это большой проблема. Том бешена, том цабин диндис наш мадуйвай, таван, он штемш бешена. Тахин свагар буй аскварт боккар буй херди ду тадеq аз قميل شدوق. يا كوارت باقي يهم ده ناخ مباتسي تغن في كوارتوش دوي تدو. كوارت باقشم نعمت سويتني كوارت باقنا دينا تسوي سنس تحق والويزي مخاي. أقول شو عبالت ده يا مولدوي بتسني شو يا غاسق شنتي بوالبش شيء بوالبش إيش نعم شو عبش. Aslan trolš bon palbić lurlucerja savaš qitaron vilpes barkalon. Польский пап вац из польский вац из цанар Южной Америки ру. Пригожина мелтерю и пап терутин цаннен цанденич сантерему им нисела раджижняни Россия. Aslan üst han далуш вац вай да отликаться цедеш прямо дайрита Aslan трольша. Ну даю чукар подеванку бомот. Видел, как Гудков поддержал слова папы Дел Яцен Дел Кил Амин Садула Дергер. Иш вой барик хадах диш мабат. Барик хадах. Вообще генерал асад цинкантик бохан Facebook чат. А пришел до язина цинканте дима هذا جنرال فوز بو عيت بوس واخيا قصة ديمقراطية свобода بو هو بوتين هو هذا بوتين هو разница اشتاهم يازي شيء ده جنرال وات полковник волш навоган бо КГБ югы юга сотник волча сашишо коша дел цулда мела ханяк цулда сотник волч вечена сотнику генерал волцуна та возражение я цаума да генерал бош генерал элче резук маситтас Кайкча маситтас генерал КГБ элецно. Генерал КГБ нохчент геноцид яша и Гудков эт геноцидан дег вала соча вая харвар. Цафа СБшник ват войти тамил. И ФСБ бадек дич и непосредственно войти да и НКВД ВЧК НКВД и организация жолч дюнда вейт и мülчер иш сойтсабат ци малар тер болбу ци малар адам дэр цун болбулш мабуиш цун дела цабиз дэр цун цу жвап дал дизерду тягер жвап дюгораду дал мула тебя замочат так же как и того другого Тимсо каннибал. И цаха дельши ожла верват сага, но ханикам йохо йохш дат, я йонца каннибал дат. А сам возвращаясь в строй Ичкерии, я в строю, давай лавать. Вы все для меня, которые кричат, что ночи, кам свобода под одну статью. Так, Садаева Марина, делат, есть два юко Садаева Марина. هون اشت شو داس ناس اشت موت بيوت شو عبيوتي دا يا هم جو از دو اخلا ديك دال اشت هاي دوز لا هاي ميرچنگا اشت دوهر دو اقامل هاي بيريگا السلام عليكم اصلا موكش اي هما دوي كيرل اصلا امريكانский дронш мот довор что те кейс сурен самогат те так всех убить сегодня. Так, дальше туворой. Отвлекается так. Цунда иштушун Гудков, дуй Гудкович и Сандбеш бушун. Пепс из Эльшулт, я ца картинг духуза, туда-сюда кидать ешь, а также некоторые оппозиционные СМИ. Цутя с одной стороны ППШУ со всеми грехами Европы, а с другой стороны типа ночи. А question сум гиру вилпе соцакитер цу картинка, юте аппарат хожу русоқи.
Так. Цигич Догелуш Набон Астан. Гудков настоящий русский демократ. Дерборс Цутям Харцуацуно. Настоящий русский демократ. И что луху? Одним словом, гудок. Инчо жаудаял у Гудков. У Гудков бадик диж. Заме тидам хили абамут. Сачо тидам хил цуман. Аз хочу илан сау YouTube чуа юшоне видео. Чу илан. Скабей ваю. Хавал вай. Апты Аронович бошел, цена вас. Его чё-то постоянно камелдешь. Берем, захватываем, бошта. Что бишь камел лохцо, да, вот ты генерал призак. Погон ты квесан, цакси ты квесан. Халавехка. Жауда ял изавор. Тацер худос кабей ваю. Ты аюшаниш же. Хадайн чуилан. И видео камелдеш и ую хагойчу бахмут таца яхлуш бахшмо бую пес чойвал ина яскшитига так искабеу бо нохчи бу ваши бойцы там из важоле муслим чеберло бо шук командир имам шамиль батальоне Украины аял Изи тюнцяне цахна ости тоже войношик, а тут ищи гойч снимать ешь цаху Бахмут лязинча. Ища Кадырович был сан гойч бу. Мадар, короче, уже ты дом дочь, откровенно, шейн дуалвол. Он был беж, первый он был беж дин да эрвалил, шмауй муслим тюберлойский. И сак, короче, шею алгойт, дот кидит сюда цыга. Так, лично я свидетель, как кадыровцы топтали Коран в 2009 году, и до сих пор они живы и здоровы, говорит Вольфган. Да, цен да бахар бахцор, швар безоружный учитель, мой запекаран, цун майрбуаш. Истинное лицо мужги демократии гудок, да. Папаня Ватиканский абсолютная невежда. Я думаю, журналист таким образом хотел показать состояние католицизма. Может быть. А с момента, что облажаться, дирцер с этим репортажем в Бахмуте, дираса дула, свадухуилан синквиш. И кай мажин, ляч муслим, муцин сол на осту, хагойчу, шей убош, гойчу. Аслан, как вы относитесь, когда чеченка выходит замуж за нечеченца? С какой целью интересуетесь? Аслан, ты в Аллаха веришь, Эльман? Мне каждому вам доказывать что-то, объяснять, что ли? Так. Единственный человек, которого я выбрал президентом, это Муслим Чеберлоевский. Муслим молодец. Жанна Рубатер. Нет, Жанна, она твоя сестра. Люляевский троешь ду гулел, от тикток чу азан. Гулелла куза забаниться ешь, свободелла цен, да? Ду гулел. Кадырки изымают из Венестана, из магазинов Коран, и их уничтожают. Они сами об этом говорят. Перевод. Переводин гаяски матла. Язинок цакиети, да? Просто арб матла. Оранду все. Сувенир санхилди. Что хит виш ват чуадаллак. Вайн хуш бол я нохчи матла яски матла хилдиш that's both. Так, hello from Chicago. Glory to Ukraine heroes. Василий Глебев. Hero Чикаго. Героям слава. Люляевский, Пригожинский, всех подряд засели у тебя в ТикТоке. Да, именно так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ночью оманюка эсер да диез. Бог Чингисханс. Лучше расскажи. Так, ремонт стиральных машин. Дух Божий куча. Но цаум ду, что домом дайте, что отчва и шазер бие, и ше судьем шбагар бие, ше эш бич. Аслан,
и цацو سأوش بيكش هون بوا أدمالات خزمداتز بو قلت عبرت خير بول وبيش هو ديتيش هو بيكش بوس وديس серьезная валя Илса. Аслан, сама власть Европы работает на ФСБ. Он и ФСБ мочотерелла. Это неправда. Мне, как чеченцы, которые против власти РФ, относятся, когда чеченцы уходят. Так. Брудер, حولها ايش يمشيش аж مدرسة شو حد يليش سو ميتشا جامبورغ شو جلس درجة وقزال حدا سو ده هالور وشون از بليت ويتشون شو از نقز مقايقا برودر النمت مهتلاد وحقوز جرمانيا وحولها شو تشبه ببي ناخ مياتي شو او شو كومنتاري يا زي شو حد يليش سو الحوليش إلين أميلش ديش تاكس كبي وشا هو يوتسون متسخ نا ديك بوا بيرون سعر مر أدم تنتك دوقش سدولا قد كو فيكين ميلبوش بابس نيس البوش أصلا حابق يشوف إثبات تشبيخ بمجد وين تشبيخ كيتش بيش بوشون هنا وين تشبيخ بير بوش بوشون وي خذ Европе قارهت دولن دقي первый конечно وين دушون использовать домекш деш душун وين تشبيخ وين بمكش بوشون ثم ديلا وين سمخل ديش دو لردل ديش دو لور واتسون برودر حوا просто حيتأيازيه ديل ديازي просто سهر وقاله هو ميتشا وقاله سويق قاله اس لور واتسون اتنا ايدلي هنت ليتشنا حيوك بونس غاسقشن تبوا بيشوات صاحبي تا دو دات صاحبي قيسو ما دات نو احساسيتي قيت شو اصحيك دوش لق شو عين سرا قوشو عشي باي سغو اقشو عشي باي جيرك شينا شو عشي باي بي باي ازر حجرو اصحون دوش لقون اصحيت سوتا شو طيب شو قاش سغوسو حيت سوتا حيت اسقاست مدو تا ايدلان تاهم تخوش حيازي حيت حول كان جامبورغي حول جامبورغي وقزال حول سوداء الوغونوتي سوتا حول أميلش ديش سوميل دوك جدا خايون حول هاي كودلا حجروا سوي كودلا حوسر دوي حول قيق أميلش مدي هو واتسا تاك روسلان إسا السلام عليكم أسا حمو تخالير مقوان ديريس خو روسلان وعليكم السلام ديال سيدو إلا ديكو دال بوخاستم باركالون أسا بيش بالغن إچكيري дерез масарна хуйлوин. Основная правда, что спецслужбы Германии собирают материал на ГБшник, который там находится. В один день начнут работать. Варган. Правда, что вся Европа, дин Европе гулбеш буйниц. Гаск ичу хал связанных или бол нахбуй, ичу хал связаны. Үш халюш. Цян массана проблем что дел. Бол гулящец, гулаин уже бол беш будстя. Остань подавать на мегер, дуца провокация, сумха мага ваш, просто хочу комментарий я здесь на буш, ваш сак омц бел булши, вейлиле что луманц бел булши, вей ахитер долш нахи бацош, ос этчу бойле шей калда колш, сам шазда пойдем буш, все, қитанна уман пойдем бац. Ваш суахцалетча, сюик юмшца дюча, гасқшан ду албол бишбар, фэсбайн ду албол бишбар, греун ду албол бишбар. Хош соглат би сүйгум ал би бацош. Брудер اخچوا زوق دوچ لا اسويك الا نو سيلي دوني شادق عين لا عليچكي چو почти سويك связи вал واشم قاست دون اخچوا ميل دوق ريز بوچ او يوتيوب چوا уже حويت انتريسيل شنابق اياز تديش بيش ميل دوق خير بخايون
Ну и его еще мою айгир бацон. Просто чисто ващимо. Ты, я, дуй. Так, аслан дит это дикду. Аслан тельгал мои مجردو كنتي بروست قريز يا شيء اشتعدت سألشة تاعي دو وجه دو هم أول تنا يخشى تيم يوشى إيلرتين شهر دير بوش يو إيش تعيس قيس إيش تليل دير شش نجع مقان داوس تغلشة تسويت قار بعدك ديشة ستحنوخشي مستوى سويجر غال دالا دال استعني نواسين باي مسيت تسأل غاس كشتوج شي قومت بالبول سجات سويجر تدوش دال واسخلا اس ملوخشنجا باز الا الهينت بوق انت يروالر ديو حن ياخي تشوات ياخي يوالي انت يرواقي هونت الچه سو نوچ قومن غدا اروالو سو نوچ قومن زيده اروالو اتين بول نات دوي قد هر تاليچني ومنتي دقن سو وي سونت ابولا سون زيده دقو هوشترلچ ناخبو شيكابيك يويش وات يكدير واريا يفئز با يجرؤ يتحنا دير تاق هرقار دوتشه يو قار دوتشه نوب دوق is that قار يومش اوش اصلا حبوسل بوي ولا ريبوست هوندي هني انتي تيرور سو بوسل با و دوتشه كنت خيوق دوخش دات داولون داولنا انتي تيرور وسن از چي منيني يو استو ابوال بين تاق سو انتي تيرور اجوا بلوش وات но Раскшан духали уи, все, пускай работает, а bien, был хайн хич эво. Дэвис каждый предатель тигал окш, пачаволар вай махка, мискшна одеш. وای خیر وشونه تاشی کویاتشون هناخ والله خیر ما وشون شادقه وای چودك خیر دوشون وای برو سما خیلچان كورت وای اسبولزوت بيچاني وای عير ما دايتلاش هناخ تاك اسا تاك بيتنقش سو دال مولا ستوليت حلودين خلش كرور باتستيا دال مولا ديدا دا يسك سوء ولرتيغاحون ولا عش أصلا ما ليستوري يرأس إكوت مش سدولا تسيوشون وي إيش ليستا وي политический партии юшон قولا حسين إسخانا председатель سود أبوال بيتيش ويك هنا وي توام بتسبيشون وي توام بلوي وي خير تقويري وي دعايت نشون دنيا نعايت نشون هينس وين ويشجع وي تشتك يقع أخشن دواتسليوش لاس دواتسليوش بوحشن دواتسليوش غاسكشن وقت ولا وشو تسن ويك أنت بو يعري بيشتون شورت محكري بيشتون حقل دوش ويعري بوشون ويك اس بيش بيشتون يعيك أنت بوش شا ويجا ويوشون партия це нохчи демократический партия юшон чеченский демократический партия и юшон партия хор пачал кацун филиал хилиеш юшон цун отдел хилиеш юшон цун представитель шхальбиеш бушон отстявай вау бабиеш бушон вау кегинах бушон в основном мотуш местный наш бушон биеш беш шейк антхулилис шей юахулилис حسيني يو مسيت يو قي دقو كيجينا بوشون قيوقي اوز بيش يوز بيش زود بيش دوشون يوقي اوز بيش زود بيش ما اتويتستني دوش او انت ما تصنع صقير ودي لوز ودي خرصا ولي ذات بيش خل قوي اشنش اشتغل يعري ويجو ايديالنا ديش يوم لرا ديش خل تنديله وي كوت بيش بوشون توم وي قيتحنت امت بيش باتشون وي نوچي چومدانيا وي نوچي عيدل دمويتنيا شين عشان نيتسا ما يرال دوينال جايت لوش عيدا يقريوش حالات فيش بوليتنو حقلوش سبيتسلوش حقلوش رسليه دوتيش زكونس خير دوشون شادقة إيديالنا وي خير دوش دوشون نو وي قيت ديز هربوال بو أس سينت إلاتسك وي قيت دا وين رزيسنيت دا وي سيتواتي دقو وينا قدم سما دالشون هر دوني كيششن شون her dünya kerçen boğdu hal duy dünyanın çok kerç neşun taşo hal khildol hal şun dagdo oxirduk muder hins dol hal hauslış hins her dol hal zapomnit diye şey dagçu adit
цашвадель шухир до хауслаш. Вей дин Кавказ да эстер юшон Россия. Вей нохчи чуа, вей хекал туи, вей нмассерна бабула хир бушон да уқир душон шиома сагаттешо патриот бушон бишбеш. Не эсо държи хари вожи салвалари из вожбу. Ха. Мы работаем на народ. Все китай интерес. А туам бачун цаума да небезопасно. До цацдолом, но кирвиш умадец. Кирвиш, вай умлачеш дац, вай наган губал беш дац. Вай бакун шу ютеш. Вай бакун шу вай юерзи юшут. Ца шику яч. Москван бомнаш яттер юшут. Юхшаде окшара яттемек юхшара бомнаш яттер юшут. İşebeş Yugoslavya'sın, Slobodan Milošević'sın, Habbalin çubuğkır buşun. Sen qelirişun. Hor paçalqa Evropa qelirişun. Vay nohçiçva, cahar gala. Vay nitsminaş, vay khartsuyitsnaş, vay deyitnaş. Sen qelu, vay qilu yirişun. Henach. Слободел. Очкештир, отсвечиваться. Дикция госуг, дядек. Так, дальше туворой. Дэвисок со оларцига. Так, эйларой Баркалон. Так, это не Европа против ночи. Агентура ФСБ делает все, чтобы формировать негативное мнение и отношения. А ночи не делает ничего, чтобы разоблачать и нейтрализовать этих агентов. Осталось, все, кто тебя вызывает на дуэль, это большой колхозан, Тергал Маевич. Осталось, до дюнян дочь дутро. Хадол дюнал, маалаиш. Очень опасный путь ты выбрал. Ца проблемец, сунам абсолютно проблемец. Анархист по большому, так, молнаш имаем шмуфти, уж ночи, ом, цимолш, вечелч, юшун. Ца шикуяц. Вейн гуш букыш, дудай волшхейна, цаш борюш, қиайдал тидеч, цуайдал цбуюш, قيادل تديش تعادل سبويش هند وي عادل يو حدا يو وي تخير بويش دا ديك داش خير بو وين ويش بو وي بوصل ناخا دو موال خلويز دولا ويز لامس عمود ديز واغ موفيز ديتا ديز تعيش يكويات تا اخيل ديش دو اخيل دو موال ناش خلبيش يا باش خلبيز استعجب دالوش شنو الكومنتاري دو قيازين سوت اعويسن اوجي ديك جين ولا اصلا سيش خيريوي حسيني بارتي سدولا иума цутя бо беш дома цуман ойлеш бу пока сунцуна шумдат сез но хилиш хилари презентация хилари вай хуюар YouTube канал тя хама средство массовой информации цуча вай да кайкеш вай шедек дуйцер душун дел мула Том бы уж вац, том бир бац свой. Аслан, делай свою работу, а те, кто ищет приключения, напишите свой номер. Так, це уишон, Руслан. Адио. Ад ирбон церам, дицум децер. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Максимус. Вана халхил Максимус. Уя. Улил дома. Давайниро. Ва алейкум салам. Эларесвик. Аслан, некоторые думают, что антитеррор это ты. Поэтому тут эти идиоты задают тебе идиотские вопросы типа «Хабусал буй». Ишам хаэрцэн совоти, духчан, хаэр совоти, да дүйцкше, да. Сунер, стрим сбития, ой, отвлечь, да, кидек, да. Бюсти крыльясан, говорят, чего добились чеченцы двух войн, все равно не добились независимости. Что на это ответишь? Дела старый игрок. وي غاسقي تدويلا وي قرص دلا وي قردل وي تربوش امتداني عري وي هنس اوكرايني نا يوش خير درشون وي تاشي كويوش وين سوينا يغيش ديبارتاتي يرشون
دودايس حقايتن دنيا ناقوش حقايتن دكومينش در فويس بيجر حداغن وي ديبارتاتي كياتشيش تسنديلا وي اتوم وين بلوش بين مبايتسري وي حن بيز توم لرتع وسجن توم بيز يشوي داخل أدلنا ناخ أتمخ توم بيش تناخ سمو دولش تناخ تعهم خش نو إيش دق بحث قومن يقع يقوم هو قومن يقع بو إيش ناخ نو دقا دو قومن توم حن بيز دير تبيز وين تعنينا وين لوش بين مبايتسري تشو دو دايوس أتمخ ودغيرش توم تشو تبايرش تشو دو دايوس تدي شوم تدي ترق دايق بارقتها نزويسمست دايق قرط آلي دبرولنا يقول ويتسايا دبرولنا يقدغن داتسر داقويق يقدو يلبار قرط آل بار تسار ويك قوم دو حمدو دايو تسار بوشن تي واريز ورخزبولاتو بريزيدنت واتو شا منيستر أبروني واتو داديرز ديار بار دو دايوس تسوخينا ها وي نغنيات اليقدو ليشيات إلى الجهاريك جوا شيء أونا خلال ترشة حلو واحد من ده دلا شيء نادو داو قوي خنوط يعني إيش داو غير دلا دقو غالش ديلن ويجر غالش تديلن يعني شات إزواي هيستوريك شيء إزواي يوريش شيء كي جو ديزر دو داتس تانتا ألغيرش روستا وي هيستوري يو ويجر ديلن غالش وانت عيني الخارتسو إشايجا وي ديتا ديزر دو هم وي نيستا ديز يتومن وي قيتم خلبيز تندلا سود سخا اون هيك قال هدر زادني بشسلام شاوك نووي تان سو نوو قيوك نوو نو هو دقوة Так. Дальше же комментарий еще. Так. Дидо هو стройки обоби на моа стройки обоби وي تغنما وي بارتيغل جما تسونما بذات تلتغن ديدو هنسحا هنسحو نمتو ما تلايز دخل دات تام سтройки обо بر дальше шадер шик делуштек дадиш мадуйтига обязательно ацатекщазе ищет митинг вая ишхила цацанашта обращение ишхила местный айдолт хор пачак айдолт يعني يقمت كنيسير مثلا خيردوتига следить дик за событиями дуй за партией чеченская демократическая партия қитаумадат. Так. Более 130 лет Польша добивалась своей независимости, да? Аслан, что происходит в Мекке и Медине? Это жесть. Худутига, Руслан, сун хайзум, да? Аслан, Абхазия, Южная Осетия, сан иш статус хили шеривай. Я царса дула, иш твой статус, ютаряцер, дудаевс на правах Татарстана, цугана, Татарстан, чох полномочий, шер хайгар цюнгриш, я полномочий. Эйлер дуда, шадик диршун тига, дуда там чугиш тари, бюрствори, уже ши قدام цагал шайна ши قومك, давай летер дуа эйлер, цу ши قومو, давай лет дизва, قردليش, тига هو ментер, قарло ца قарло.
Россия инс кадырос олк, ша Россия, ша у قاميلا إي بايرقتين. إتفين بقر دل على إدينا وترور. تنا قوست شابش دينا بتربر. دعبوا خربرش كاك опасный был дел. Но мой оман цели эрк, خارج مولني دبع بيزوال. دبع эрк وينيق. دلا خلك خل دلا زادنم числом умным дуой, но статус лурия цервойна Абхазия Южная Осетия сан. Вая часть России юдбарца, шей конституция чуязин дар цервой. Абхазия Южная Осетия дегашун гуштух. Просто чисто перевалочный, отмывочный юкис. Вообще. Не думаешь ли ты, что хотят сейчас повторить высылку, забирают молодежь на фронт, очень много молодых людей, а рус уже так много в республике, это ужас. В центре как будто в русском городе находишься. Ванган, дела аси элла маду хилмекша маду цунах, вайлер дела диз санэу вода дизвай. Вай оман, гораму шишик делуч эу вай гаттан, ресурс сахилар бие. إيشتم دو هو أردوين ديك حال دوتي مخاسون يتوام تعبير بوش باكات عبال جربات غاسق شو يخر بوتاري غاسق наш тут еще очень кровавые страницы истории. Не нас именно ночи, а мир ждет. Но цуюк вой ночи дочь сам надвич мадати вой. Эрбул дыркас. Аслан тикток ник муя. Аслан Арцуев реалити юксат чуа. Так. Аслан, мой знакомый хочет приехать в Германию с семьей. Как ты думаешь, дадут им азуль? Ну, дадут, смотря как, что тебя. Просто так ночью лушать. Но инс армия призывает вешвига, армия боку, да там ты кое-что цена лурю цаши куяц, но не стадишь, я дега хамовение адвокат леца виз. Бол бабис тут я сидула, есть Руслан. Наксана таиш та общем эльч то мацатое хай вопрос хули сюга e-mail ты я зи Facebook чу я зи ассан хуште по этапно хасия больше видуитель датис хасия цаболуш духна буэтига дозна граница аж бол сан хуште да мула эрем доз вот ду сей дручу Rohlens el ma eleri dudels ço at bart bayiş yer el bamça baytar tuan bizertsen sana ve уничтожить дадиштер ve орч дünyan goyç ve urt olç wahta od dadiштер sen sondel цели ertsen ах вена добровольно охде байшара ve уртца элдол кюкта один дин ом реза дош Президент говорит, а цу эльч как полномочный, как президент Санхульш Мадари, в деле важно дарвать. И ЦЛ, дуй, чтобы уже, считай, добровольно вошли в состав. Элма ЦЛ, не добровольно, вы ур ЦЛ ногчи, вы цажду. Отзёк Советский Союз, отзёк постсоветский территория, вы цакам дук, угар джим дуйтиш эл, джим чара Кавказа, вы кеги амнашту. Но قرتال قام نشاق ويتساق عن بيدات قبول جاء قرتال ويتمش بين خلق دين إيش شعر دوي دو حال دال شعر إذا حقا شولتها أكو بيرو ودي نقطة إيشيو أعرر إيديوتشر ديبيلش دايتنا هينت إيش شمتير أجين شخيلات يعني موات بيتش ليوشتير أجين شخيلات تا أصلا الله ريسو مسانا خويل أصلا وي بيرو توام دبلش خينا إيرا ميدنا تملو شجرة جرز صحيح أدرش دايزش توام ميشابين أوش جرز لاحين دقدوي شون إسبيسك غاسق شان كرهون يدر ال هم خايشون سوني دكتسدو ديدا بعد ديش سوني دكتسدو سوني تها
Кадырова, нам тебе Аллу Борис, Кадыров добровольно, да? Добровольно шей Балбеш хельнабуш. Так, ой, ТикТок чурюш, салам алейкум. Ва алейкум ассалам, Том. Маша Жуко, запиши за су. Так. Война, контроль иларца, оскорбление, шерца, бьем штуцаш, бой уж би. Шевега, шта, хамаецла. Это огонь, хамаила, полный рост, дой. Салам алейкум, можно иногда по-русски? Нет, сегодня стрим по-чеченски, да. Так. Dido, Hossein Khirwan, way, if you see you, that's in hotter, do. Да, эфир на чеченском. Сегодня эфир. Мистер Иса. Ассаламу алейкум ва Ва алейкум ассалам. Ем ю шурдук ю вайнах, дерю. Шай бобеш, мабуаш. Сирия хилдол шар دعوة تاع وغاسقش دويش ديسناش شرق واتون شار بوي اربوق خاص شرق در سيري عوات نقبع ديش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام زيلب. Слышишь, что Трамп снял маску, он объявил отменить Конституцию Америки. Но нет, не слышал. Ну Трамп вэчун раскшен ты болбеш. Вэчун из пропаганды шон. Соцатиш раскшен ты болбеш вар. Хуила дат. Вайхил долгум наш дитста цадис шон. Дерцадис дидо, дерцадиси. Так, Джахар Мацахуат нири шариат вейц да шариата наш народ не дорос. Вы Коран и сравните шариат сперва. Заезжайте к арабам, посмотрите небо и земля, тогда поймете, Босулимс. Вы Трамп цати что? Асан хауи лашан. Берс. Далее нашел комментарий шел. Хамилутах. Берс борт. Без одобрения США Россия ничего не делает. Ваша протон, что это ассалам алейкум, просто ничего не знаешь. Ва алейкум ассалам. Ши было задание, да, я лауан хрухе. Азнан сахватли бог, проповедник, договоры он, из вархун войн, юқи, дюхар и гурт баржинек, на парус удуга, цанар, ирданир, хачу вайтан, заслан, казачок, варитиши. Дела сун бадидич хватки дагама вох сун дик ассоциации маютюнц цу ши ома сагат тешту ни сумша мадюцер ца غازوات دي جخات دي غاز قبي تانتилат удугов сан волцунах комбайнч цееш первыми нападем в 21 веке на кафиров бош и камел деш сун цунгар хез децер бадик дич так сун цагаун садула цацу ама боиш цун хум ош хеза сун но сацуна дик мнение ярк цухена со может под пропаганда хил хилу цухена ну исагвир вир бахан ну хавина цага сун бадик дич вина ош хазар би сунам ца цунадик. Te assalamu alaikum. Aslan teipan cicho ujo vēc maršo nočo. So našho teipan. Руслан,
Исаев. Ос комментировать видео, шун пока я езду, мораторий лется из Олаксу Элвелла, شباك بولشون شادق شليك دولشون شادق خيشتو شباك بول شادق гушту. Самира, Регина, нашхош, бухшут шам. Ну, разница ячун. Эста бонах нашховый, харвый, важвый. Эсто ищет свой шадеш сашду. Ночью боцер, чтобы вы бакуншошна. Но ишь твой ергал, вы дег биз, дег йогу хилар. Дует, вы не гухаралиш. Хилар бие, вы шадеш цаночи туда мула. Он говорит, что чеченцы приравняли адаты к Богу из-за бакма дайцы. Тигам дукумш дайцар баксы дулат. Целая сундит. Хорошо, бяхма билла. Чечня была и есть будет независимым государством. Чечня не Россия. Да, крупье, бадуке. God bless America. Es liebe Deutschland. Ich liebe Deutschland. Viva la Francia. Viva la Republik. Визлав from. Откуда? From Чечения. Russian is an evil empire. Да, империя зла. Где бородачи, там торчат уши ФСБ. Все бородачи крупье с бой. Это продукт ФСБ. Так, да, мула ваш. Как парень? Да, мула. Твой немецкий такой крутой, да? Если у вас позиция, вы там разбираетесь, а мы на готовые придем. Ищ наша духербу. Ищ наша духербу. Так. Там, ну да, ду. На лице. Так. Аслан, когда будет зум-стрим? Крупе сум цахам пока цуте адицен децо, но сад зум шьеш консультация шьеш doch пока публично doch дец, вы партию цунум штуйцер духве. Эхо это душон. Сун дик адвокат визер не знаешь. Самира Германия визион. Сун у Германия сол мечка собойз. Но Берлине да са вообще адвокат мулагар улидуй от вора адвоката гильцевишунис ица душун из дахатла шендик адвокат лушла интернет чаш лошана адвоката интернет чаш именно что миграционный дала наксан хотя киум дала шей йол специализации вишун эдишун миграционный адвокат, миграционный вопрос, миграционный адвокат, вишун, криминальное преступление, шум дала, налоговый кривала, иштнег вишун, именно шиши направление моей гороне. Штхаж виск самир, сун цахан хвик алинц, цуагу, и миграционный ухдала, именно по миграционной лауиск. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум салам. Так. Ассалам, все будет Ичкерия, Вайкич, тух Дайлмула, Ичкерия Борс, Дайлмула, все будет Ичкерия. Ху партию. Крупия из-за ночи демократический партию, Хусейн председателю, цу партия, Хусейн Исханов. Цучуавай шабешбух.
Я и распространять и информацию цунах ступать дие. Шейк да луч водик вей ухдушун ца совать ступать юга. Со правозащитнику соба уяц асмаалар политический деятельность лили. Цундела, ну со уайца жду в любом случае нет я единомышленник что то цундель шилу чу подключаться ди шейк да луч тек свой гардалурду бош во обичане. И что он дух? Она ночи бин хикам дасти кудунена. Сельяк пачалкш ю кудунена уш йоцуш уш ючият вейдицери бир кибиц на батсти. Чири и худу хайшун вея о дунени ука инструмент хиллавей. Як пачалкш кара. Духом шап пачалкш шаш да еще чумшду низам лилш. Мадуинцар дуни правовой дирзен. Правот يعني نظام تديرزن شهادة так духома инцераск шбокой использовать и что каждого использовать раскшам откровенно нагло дой за бицахич да но бюр дой угар бюр шайхтернаш ха карбой иштерство хара мела гоуза дешкича аудешто квей задач чую قدوة دني إشغو ببوك دات إش سام لديش ببوك دات إش دور национальные интересы олцна хорен ишиши национальный интерес сам момент вой хели есть национальный интерес идук шадега вой не инструмент олчер да дойла вой ваш меш независимый хелдис союзник шбизвайн Америки извайн Англии извайн Германии езвайн, Израиль езвайн, ша до пачак, союзник шельдисквай. Но для этого вай хайкал кача диз, вай қидиз. Вай қиша ду вай хайкал кочер ду цаши куят. Дал мукла. Так, где такая правильная партия, которая заботится о народе? И партии, ночи демократические партии. Я тебе написал свой номер телефона, WhatsApp, но твоя гордость не позволит тебе позвонить, Руслан. Матязин ты сейчас, WhatsApp ты позвонить тебе сейчас. Пал Бюц, а союзники должны быть наши мусульмане. Апи Ойл. Мегарду союзник мусульман, biz мичабу союзник просто. Цеяка упачалш. Но хогубал бешу цутя что союзник шулита. Я имел бежин штелятся цер. Мас муатуш. Намуй тига аш. Да, боем дать бусовшня на кастреч цер идреч. Просто на Европе там технология развитый образование шадек должна сумсай омандизек иду а если хо Афганистане цены айгергалу лил давай пожалуйста вы хотите дигашдин хотите посоловать рукой тига ай рукой все это проблема просто вы бусов на схилдиз kes näht skiltsa diisboor pussal bi kes tiiboor kui juqi dinna jõda tuua juua urt hoiukkuna ta juua internet või juh kes tšär tsali lööt ääla ta huda vallo комментарий цеязиш висма vallo телефон хайоққар югер керсне заблокировать или он интернет аудирдва
почему в Европе живете бохшик бантико? Ас вообще мой вообще аса бохшик. Сомаз бусалшна да дойт вайшадерша бусалшна дистрица диз бохш. Дер диз мас сердцем хел диз гой. Дер диз хунца диз. Так. Войнис дуэль элбол арбо эбу и союздикш. Войнис дой элбол арбо эбу и союздикш. Да, уж там мастерцел ди союздикш. Расқи бочарц. Расқи ти бобинаги. Вой ца юхи вайт мегердац. Вой юхи вайт ни вой эшеншон. Вой тулам цабакнашон. Ассаламу алейкум. Первый том дабельш хейна санагал юqa. Калуц йорам маяц вой. Алейкум салам. المؤلة Так, иншаллах, демократия останется в Европе, а мусульмане у себя на родине. Иштрезвую аслан. Демократия останется, а мусульмане у себя на родине. Иштрезвую аслан. What's there? Соунду, сей демократический, сей мах, со это Аллах. Sa kwart baqo takvir da والله sa demokrat ход соли Афганистане вот руко шариат дават тагачула тига уже должду там прешера аин му худу ал хавору и все ладно тадой рухути должу шадега шу ни о чем да шу шариат шу вот да цара я шу ца знание я илм да я представление я шу ца идит просто дюц кашис شيء это чукус информация аж и повторять то и все. Верить, Томас, нужно Чеченская демократическая партия. У партии есть план действий, развития, программа. Конечно, есть. Цели есть, устав есть. Абсолютно все имеется. Все это есть в публичном доступе, цели. Устав из шайгаят, скус сосается YouTube канал для сообщества. Халехчаниш, уадахчаниш, цыга гурюшун, Facebook чуа, юшунса так вой канал душун, вой шайдек дүйцер душун. Сам вой угар уиш дегдук. Вон угар уиштег дух от партийного блока. Так, папа римский. Вот, ну что, садешич, вот папа римский. А арбой вообще нахьят, уж нахитер нахьят был машин. Так, шеул арбой, да, свой, жары. У партии есть план, так, это где эти мусульмане, когда мою нацию с лица земли стирали? Так. Ассаламу алейкум, дгон и аслам бегардат сан духал во ал тешенбех цир болбу. Ва алейкум салам дгон. Да, тешенбех, багач лилш будешь, ну просто харам простой парень вармуатсо просто шида, голдкол шчувал, вам вайки, а я стадицу. Дика душим цаязден. Ассаламу ца бахандочи ца қосилич чу болиш ца ца мабариш ца чу болиш ца умшлил докар. Были бы у нас спецслужбы по типу Масада. Варган, мой яхирю, ше дега вейкараду. Ше дега вейкараду. Так, не идеализируйте арабу. Так. Основная должность какой у тебя? Сопредседатель правозащитной организации Human Rights Center Ичкерия.
Так. Далее шанс. Далее шанс юквайн. Основная. Дал мула. Вай дух дик хиетам бушун. Вай дух дик позиция жушун. Вай дух беш духал бола бушун. Иза душун. Вай барт бу вай хиетам тир галдали. Вай хиетам тир галадуар да цаму дал мула. Вай дал мула мил халдала чекка дөлду. Якки события шу якки потрясение шу хлиш. Дал мула чек дөлду хуй. Так, Крупье Джамбулат выдал себя, окружив себя такими, как Казбек Айтукаев, Муртазалиев. Это все бородатые агенты ФСБ, они посредством религии загоняют нас под русских. Да, Сюица Цагаму Мюцер. Да, Лельшан Сюквайн. Да, Сунцага Цаумха Хезна. На дүйч хос юртер не бежни Украине на койкуш ду ца бежен дац бохтига не бежни Украине на койкуш ца бежен дац бохтига и хубог дуа от шей таман на койши бежнаш я уман и бог дуя Если надо, мы можем найти много информации о Папе Римском, которая ему не понравится, непридуманные истории. Ну, был бы биско, хаусиш, вей карахинц деку дуе ночи, таган яздахушек, особенно иностранный мата яздахушек. Вей таган дүйч дега приблизительное направление, кятма дуе, вей Конституция 92 года, вей дудаяс, вей хахоуди небу, вей дудаяс тюна, воспален пачалкаю. Вей демокрач, вей хилла ду демокрач, дудаяс дин дат свой демокрач. И бусов духал, цаум духал дат демократи был. Это просто народовластие. Коми ю бог дуе. Цансаги аяц, дин коми ю бог дуе власть. И бог дуе. Иш, ох чуа язеш, комментарияш язеш, вей стримш яржаеш. Тут я ишт болба бис, шайкиги наш бейш дуе, светиться да целуш беш. Юа хулели, кант хулели, сухаза, шуга бос. Социан хешваца, цей нанешка бос. Шаш мülш буца хой, шуду цой, язича долца, лерлуш беш буйца, мела сагатеш там ца нах да ёш та цумш нисмолой. Комментарий язиш. Боло бабиз вай демократ, что это агайт диз. Эти шо? Иштумду. Уки хун демократ бо кудуцаха хоквертан вообще хоквертан цонгшу хун демократи уюца хун историцаха демократи қому хорж бог дуи демократи бога қиум дадат демократос народ демо кратос власть бог ду хни образованный сагу хна дючтек халет қамел дешу вай цахилла бог дат вай всегда хилла демократ вай всегда мехкел хилла قومو خورش خيلا وي بريزيدنت وي царишца хилла вай дворянчца хилла и бог дуи ахо юма чадерзин вай гордиться деш ду вай демократ хилла вай ола куду нохч перу ола вай ца королешца хилла вай ца сослови дворянство цахилла бо хун хай история ца хо безграмотно сагу ишти дүйч ашу цаму ца бегар ал меркел деш чохус чухият وي اشتخلي حو ديمقراط ودير سوم ديمقراط سوري ديش خلا مسو نوخشي خلا ديمقراط اش تخليت خلا تخليت خلا تخليل بيش ليت خلا تخليت خلا ديمقراطي قير هيت كان حقاتشا خير بر خزايوش كرليش بر قو جرمانيا بر انجلا هينسا يو كرلي حتى هينسا كرايش توم دات خلصن ايدو الروسيا هند ديمقراطي لا كان ديمقراطي يوهتن هند يوخ شيتساري وحواليش بو إدو بو ديمقراطي بو نيس يوما تشادرجن ديمقراطي إيش دوي ويش دوي بوش دويتس إيش داتس ديمقراطي هو يوخا ديتس دوي حري هو بو دوتيش تسخيل سوري دا ديمقراط حينش خلا السوتيش وون Ну, сейнеш хилла садин нохчи қам хилла, нохчи цахилла значит. Хайнеш нохчи цахилла, хайнеш демократ цахилла. Демократос, народовластие, народ бог дуи. Китё, кихума дацис. Шун просто и цагудуаш ду Алла, и все.
Демократии Бог, свободный дуэль ду адам, и Бог ду унбикан, дерез хойлон. Цаахум хаацахуш, шаш худуйцацахуш, цаму эйлер байгар ал кучум шияздуаш. Так, кегина ша аж дүйчтек ца думает ша дела куца яздук бош шух цатиш, вая шун цаха и шу китит гяч, и молодежь китит гяч дохшту. Народ устанавливает законы Бог, а это ширк. Вот чинуона, чинуон никел чучу, вала шина народ декватится из Бог цугу Боги. Цамуал хавалин, цумоллиги Саудовский Аравия ашвал, цан Саудитик, якичана ачинга, цунгришат дает Бог, цуишт каран толковать деш, о каранта ишт ду ишт Бог. Ха-ха, вай бусоб дин дахал дат, вай бусоб ду. خيرا دو خيلو أما قومو خارج ديش دوي قيتي شو أحل عران تعمل بوقت إدي أرزا خطابه ويس أدم قيئو ديز قيتي شو أدم قيئو ديز أدم قيتو ديز أو Советский Союзе تا ديلا وات بوش عينيو Советский Союзе сразу دوش لاكشا سويتوينا ميشر بويربو إلان دودايس وهيت شر دعوتا كوكش دا دقان كوكش دا دولدا قطوع أشارك إزغنا بسر بو إيلا جغرز تيا كوك دوشي كوك بوشي كوك بولشي دولشي جداتس بوش مخيل إيش تاجيم مرشان تسغوش خيلشا تاجيم شي невежество и безграмотность из массана гайт магерт и шариат бошша шуни хазка мелдеш беш шун представлять деш беш и шун дүйч духайшун вая Россиин халга والدنيا شو Россия تدوق представить индур. Ките шо всегда де байшара Россия войн та управлять деш, войн латта ин буиш. Ките шо хо аму цала кучур вэлчани вэлла хо аму гэр чуацага хо цалай просто вала и все. Что аму яница уаха мен переключиться ашсан язеш мо. Вали да вот так все, ница свободный мэткмаюер. Так ويا شريعة وقت ألشة إنس أفغانستان تليب شو وقتش لقى قينجا أنيس كاج ديك دو إيردو إز ديروين بيروت وام تابلش خينا أو زابدو مصر وين زابدو أمريك نو بريدات دري وين غوتس دري إزي وجيبوه دير وين دعوة وين شريعات دو وين يروشليم حيوقري ورا دو بوش غير سيوزديكش أمريكانش سيوزديكش مبو شاش ويليش نوتشي شاش فروس ديوتشتو همني ويليش شيء مليارد تريليون دولارов от Израиля вложить нашел شيء на арабском мире شيء надежный союзник лечил Израиля короче хайоқри бош камел деши мы строим халифат мы строим шариат он ядный бош камел дедулдеш хан лорду вода мюх политик вашам демократия мою куза да сега йола подарок момо и от политикум отчетел моизи, хаук, например, милоро уки. Уки хауку с Германия, канцлер, Нохчан, Водеш, например. Я сенатор США, США, сенатор, губернатор. Хаук Нохчан, Водеш. Соук он шарк дават дубош, аш, Нохчичва. А хо сенатор в Америке, аш. Россия, как халуется яун цу Америка. Цу Америка, кюш, садел дальше, Россия, вей лерцелу что хуйцит. Цу сенатор, вайн водеш ту, а шариат ватер, душу Израиль сун дуаш цаид, шу кафир, шу и ласки, вей дойш был ласки. Цэ вайн губал бин боч был, американчи. Ночи чо, цэ бомб классес был, цэ ночи виз был, американчи. هواخوي أسقميل دوق حيق نحوم هم ريز وسون داجي ويتم سلوتشي ودغيش نحا إزبراتش مبوي ساري إذا حونا هو وكي حان وديشو هو أزدكريشن وديشو إسرائيل بومتو غيرش بويش وين تراكشي غيرش بويش وين غاسقش نيس ديش بو غاسقش أمريكانشي غاسقشي داجي وين أمريكانش وين بومنش يتني عريق культурно, нравственно и американш 1000 раз выше мукцу раскшала. Бац алалаш сюк.
цель культура, цель развития, цель государства просто хаусиш. Государство лечешхельч, эшбючхельч, нахбойшхельч, низам лардешхельч, иштек государство. Емоцало. Один амельвек лондонский суди судиться да маует. Арабский шейх, лондонский суди мабелше миллиардшки егдеш и дюкш. Хунд был иштига. Потому что репутация юцу лондонский суди. Керс суд юшуниц. Цик был кичена был. Критишу. Ах, цу эльду я не буду вам помогать. Сунч о дух виз эльду, сюег уки о мило. Эльду сюег. О сун вода шу ночью о духа бизнеса избиратель шбук. Я не могу. Эльду цу. Цундела иду гаск дизек. Гаск шана ивай шариат бош, ивай меркель деч. Цен, хала, у меркель деч. Мы сами разберемся. Этот чеченский народ тяжелый народ. Сун больше не гаски. Кисун умацадоуза и гаски боизнашун сун. Шайшай ормаш цены. Царь вы подставлять дирду. Царь ирду. Американцы, мы знаем русских очень хорошо. Ирду царь. Ой, чеченцев мы очень хорошо ирду гаски. Мы их очень хорошо знаем. Шиксоуцлур дошк амдати, халк амду is. Тижо иш дючма дуйвайнца. Иш дюч там позитив цалобош. Иц камел диркой. Цун дючма дуйш адега. Царь мы сами с ними, они только язык силы понимают. Вайн дийца на умждук, вайн гина умждук, хит одент и далинак. Шиш на ши, биговой дорожк ши, бой ши, халак беш ши, хиз беш, инзари ниц беш. Цут и далин, мадуайцу ласкш. Ах, американцы, а зачем мне это нужно? Американцы, интерес мой есть, вы дать американцы сагаттеш. Уж бац вайн сагатта обязаны. Хитишу. Ишт халду. И умш аж дица аж вайн деш зиду, шеш доца уж, шеш даллан чо поддержку бош. Даллан поддержка, шек оман аж сагаттер. Шек ам праваш метуатер. Я моя цой ца праваш. Хунде цой праваш. Гаск и праваш, хамая гитан, хамая гавайгар и праваш. Худа дизвай. Таджим қиетан болш дие. Таджим мал отсуман тяхти хаус нохчи. Ой, ляиш просто. Инс хобичау цагасу уки. О, мило. Хуз Европе хадовы шейн позитив югаш. Отчайк ома налойши позитив. От свой кыш дол бешк. Дик образование хаетит иш. شيء مياتر شوي أبرزوان إقيتل حيقل دوج علم دوج أشبه ناس عمو تعدي شرقا دوحال بو ملو شرقا دوحال تصحداوات شرقا دوحال بوصل دين دوحال تصحداوات но الدنيا نشوها государство ю и государство вайкуэлла леч ю Чеченская республика Ичкерия демократическое правовое государство. Хейти шо? وي إيش تنيت تعدش بي ويقوم غلش دات حون دين ليل دلائي ليل دين ما ليل دين ما تسبو نأبرات خوز يوروبير تير إدا شريعة ديش بيش خوز حق بوغي مش شين متو دين ليل ديش بيخشبو представить دي демократия دعوتن свободный подчалквай دعوتن وأخوشن شولتها نوچي спецслужб шхерюха نوچي полиции خريوها نوچي أرمي خريوها تحتال ليل دو يتردوي ميل چو غريرو حتال وي حي دين ليل ده حي نش حي دين حي لوچ اغو دوالا اوكي دوالا LGBT ملGBT دي zu Deutsch auch вообще ne die zu Deutsch auch вообще مش دوخش دوي ها مش يوك Deutsch دوش دي вообще я راسك что امел دوخ عاديشتك ал كديروسي Алаудиновси دوخ امел دوخ عاديشتك LGBT حياتي وغاسقش центре Москвы يقون حون مليس أدنوخشي شوا إي سترودنيكش إي عيدل بيلو موسكوا شاب إيش بولش بوك هدويت ديت سندويت هو بالبو أمريكا هدو جرمانيا هدو حي شوا حلردش حيك تعمو نيتسو حتعمو ماري وجرما واتي
ach altijd ach hoe gaat er woord zijn goed schil ho deze reisgschat ze wiegen niet al meer ach tamu niet al ho nochtje cho hij nochtje edel dos hij nochtje spetslucho nochtje ermios ach hak anta hawasha hadewasha zuch bo besch حق تعمو حد نيت أو تعمو ماري وكتر عدت إيش هو ديت إيش غاز قيوم سبورتريات ما دايش والله يعمدوا شو نقطع هم نقطع Они не думают, как говорят, что Елсмане Гуру, а то, что убьют еще 300 тысяч наших сограждан, это им плевать, ведь в рай другим способом не попасть, кроме того, как подставить свой народ. Бог болбуай бомиш, да, мукла киета беш. Та хо халма киетла уки. Хо ценуала, хо гасшен ти бобеш хюттеренер, кучязеш дуку нахбон. Хо аяшо программюй, ahins is die LGBT eller, her eller, tam shar doodse kimeks dat eller. Saqan buk madalit bo qamyal don adeshtek. Az gas ki kuok el adit. Zu Amerikan shnwet ja qisht uish dat shon. Kuzapa da ko Germanin ja qisht uish dat shon. Vayn uish dushonis. Kiti shu. Ama bo hilç dikirleri novay palajeni wen guşuk Allah del dikder doldwen amin cappuccino amin amin novay qito diez ve abisnit da diez hots en wala ho as prosta tatsolchan har bama buy quchachu bolet ats kursh bazbesh tak dogideti masana ishta olas no sotanin wasir chwat we shedesh taqamdu we tavejri du tsayijri du we taqamdu Nu voi omani aqina khirbu Nawala hindef as qama hayn skiter so hamilu ahuduitsa nawala so hota umash no ladna ho aduiterwe ajwab diorda jwab di hawala jwab di hawala hawala so milu gushwon nawala da as masarga duits as kagina shaqibe shaqite duits Ты хочешь шариатскую страну? Я не хочу шариатскую страну. Я хочу свою страну, которая у нас есть. Чеченское правовое демократическое государство. Национальное чеченское государство. Вот что я хочу. Не то, что я хочу или не хочу. Оно у нас есть. И другого у нас нет. Видите что? Просто Китит речар цатбеш ирбин бу ниграмотный бу кибуцун дер баз но харсага сунт стандарт ауметер хараши болбеш шу ханц уже пригет дер шу раск до сунис хашайц рут исвел велшана ал тантултер ухтултер кислош штабохкуш раз чукуш раз нарратив шуч дат ЛГБТш МЛГБТш так Bağduqi Ruslan idite tsedi LDPR una ish sen yuchush that ish ataish Assalamu alaikum wa alaikum assalam Aslam 5000 dadel dakhitsush dol شر مهو وطلع سسخيت أهوبه أيمنا أصلا بوسل باتشال هون تسيز هون وي سنوچي باتشال بوسل بيوق سنوچي باتشال بوسل ما حق خاصن لدنا شو جي ترولت بيا شو جي شي قربيوش دو تندلا أس إشت أبيستع دير دو أس شنم شي بول بيشم شم شي непосредственно хо Ну, духа бешку, чуа ишчай, хумши яздеш душу. Цацвега знани йочу, цацвега ши гасши келарша, халвелча, мэшвэлан куеши, жоп дилан куеш бу. Продажный ша, моват ди баягарцуа. Де продаж де цаум прилищат, я демократия цаума. Избог да твой полностью бусал дина дадоир до хенахе. Избог да твой семейный право, твой бусал дин душ дат бог хердат. Уголовное право юка избог дат, твой мусульманский, твой хумш юка хердат бог. Хирдудер, твой бусал до это наши особенности. Ор пачалка, шиши цац особенностью. Но президент мухорш, парламент мухорш.
دنيا يقر وي هم مونيس دوا غاز قشت وي دنيا نا السندير مبو دي بعيشرة وي دنيا نو как будто тяжелый قامدور تعاو ما قيتا تسقيش تا تяжелый قامدو غاز قشت كيرتا هم تسيش قيتش دوش قامسن представлять دوي قيتي شو так إذا وي представлять وي إيش ديش خلча وي أتطير تدولت بو أس يوخش بو أس فاشистский Россия إذا وي تسونا حدول ديز بو أس Так, мы говорим, мы уже 6 саат до эфира дол. Что говорил для да ерзери квайр хена. Аслан, ты поддерживаешь людей, которые открыто обзывают религию ислам, пророк Аллах. Ты считаешь, что демократия такое поведение должно разрешать? Я не поддерживаю тех, кто обзывает ислам и Аллаха. Это раз. Ты сейчас утверждаешь того, что я не делаю. Я считаю, что в демократическом государстве должна быть свобода слова, и у каждого человека должно быть мнение. Но демократия заканчивается, свобода человека заканчивается там, где начинается свобода другого человека. Суна антитеррорса и дүйцага со ицгая хизават. Цу и дүйчтол хинт цу дүйчтол со ицгая хизават цу и дүйчтоломш. Цу и дюхар юqoш хенач о нормально. Хавош вари хинт вообще волаш. Вагабиш тира шариат тира массу бусалш наган тир ю массана дийцулел. Я не согласен с его мнением. Но из того раскшен дюхал шиу кадеш волшу. Так. Я не разделяю его мнение. Но динти цакич, поэмаринти цакич, иш твори, гарвари бош. Мне это не устраивает, мне это не нравится. И я в этом не поддерживаю никого. Ас идича хиц ас и ол, югачу дюжу аш язирду аш свик. Потому что шуно важно дать сомнениях, шун важно ду сюгар цаума дехкан, со бегва, со негал вак, со атеисту, со дал дюхалу, со ночи хоман дюхалу бош. Шеша хума деш дачу. Дукадеш. Цаум деш дачу. Калда колшай, бола бешай, дехштушу, шун плевать ду, сокан вича плевать ду, шун сацеев нахбайча плевать ду шун. Шушай дехшту, просто шай калда колш комментарий язиш. Лигалёш, марахёш, моткари реритиш бош. И бу аш беш бо личное цоцевуйцес. Но и цу обзывать дари религии цу им ждицари, я с этим не согласен. Так шеш рейс дати цу бохчун. Сунтица тёчес. Доказать ди спори дошит спори дол вохцу, спори доле хавул. Троиц спори е харди ви мавити макоуд. И все. Окей, хай видимо и положение, хай наклонность, жолшу муэцун, и умш дицулю, ла, понятно. Посоветуем учиться больше, тогда получится государство. Элина совет, да, Элина, абсолютно. Хвашал, духа болчера, хал уже там ничего не поможет, да, отшебеш, кардиши таре, да. Те, кто хочет шариат, не хочет в Европе, лицемеры, и где здесь неправда, да, Сулейм, ваш. Ассаламу алейкум, санлерим и вежик, кто... Асланбек баркал дерей свой, Аслан жими ват, мават сарха, юоз маига, бадиргаш. Лавел, да. Судимовать за хом тролль законного чуваитана. Аслан, они хотят снять борт с флага, крепить туда арабский юз, какого не должно быть, или хотят забыть прошлое, начать с нуля. О, то мусульман, жду ясин, ватумхум, таина мун какого-нибудь, бог, Ичкерия, борс. Так,
Ичкерию свободу, все туда вместе кадырцы и носу не суйте в Россию. Шариатчика будут бесплатно нутелла давать, чаем пить, бросайте. Анекдот духардат, сун цамуаттар вай ночи, ну бада жиш троллш будухко изхат сон. Сотеса нуса ночи гам ишт аудал дати, ша ишт игдойтер доти. Сотеса ну, قالوا لك وعيوا لك نقو يوروبا عشر دين دينيجين وين قاعدين جاجين مت وازوجا سو تيش وات نوچ اما دو مودري دو شي ور چلچق دلقام شادك ديك خير دو شريعتي مريعتي بوش يوروبي واويشن امن ابريك امن دل برتا بويلوي Пока будут не образованы, будет вот такой бардак. Да? И пока существует банда ФСБ, царь Лилдойч, царь методичек шушуныш, царь чуяч по программе, царь лоуша, царь заигрывать, деша, ош стать без шансу на пейт багач пол нахабу. Так. Чич боэлцин, бо маршрос. Вой борс даяхкан арабский верблюд хватур дуцер. Да. Ассаламу алейкум, масай маршал дойль. Витаю всех, друзья. Дейлер салам маршал, алейкум ассалам. Асна исламский партия мою арбой почал. Например, Хизбалла, партия Баас, Ишт-Кида. Эти партии ничего не имеют общего с исламом. Ну, что-то общее, наверное, имеют чрей, бусал нахильч, уже общий мадуйтига что-то с исламом. Ах, еще машей, Хизбаллай, партия Баастига, шиитский, ю, милертига, Палестина, Хизбаллай, Хамас, я не знаю. Имеют что-то общее они, наверное, но сумцарашуны цунавик, Аса ваш кит бывает на психушке чукоч, руда, собор, лойлон, у меня уже глаз дырка. Киту бешеную, киту безвай, кита дирду. Вайн массана ушак дуй, вайн луак дуй. Ас танна на зинца бо, ас шуна пайден бо, сайна пайден бо. Сай китан бега бос. Шиен цалуак чуа, ла ацала, ница ладу вичуат. Эра вай лало ищошу. Ну цаум ду. Дудаеви небоцага свободное, демократическое, правовое чеченское государство доцаг кихума вайн выход яц. Ки выход яц. Хал туан бешхена вай бусалба до вай бусал на войне нет атеистов, сам дух хо вишхел чар дин динину хо бросит один на один с людоедом вишхена. شرق سودی شیری و شرق قیقدی دوش دو ده شرق سودی شیری باشد از دایس قش ویدیوش صحبت با گسودرتون ستروی خویتریو شریعتski судиш хилер ца но хумдацкши хилита шариатский суд. Шариатский суд бо куду и эриал ещец простой судах. Цуюк и ошли еще вей демократический светский судью цуюк и ошли еще. А цуюк и вей уголовный кодекс норм шли еще. Семейное право, уголовное право, духумш, уишдек херду, духумш, кюгдахкар, квакбахкар, из магин хердат. Со вообще против смертной казни, замена на пожизненное лишение свободы за особо тяжкие преступления. Ни в коем случае, вот вацксо, хааху абара, цаннин ицата, массана, дух ол свега, вацксо. Цути добиваться дирду, со правозащитник, усун адми баконшис, хил, саг вичхена и саг бехбочни стельду. Хите шо, хилас, казнитвино, сага выяснялось и Америка, хилла шуны, дик, многовековой судебной системой ушел.
atsamuša pristupljenić, podstavit, u atsanin hekalca koč, kica duhom hulciga. Cunde лучше заменить на пожизненно, по крайней мере, и сагдин хирукцу ичрат аша чуавалла. Только со стрима Цаба Арцую создает демократическую партию. Тому СБ все, кто не под низам 2002 не имеют права создавать чеченскую партию. Цаба Арцую создает демократическую партию. Лама Мадедич, Хухердуса управляющего. Цаба Эдерас Мадедич. От Лама Багбузерса от съездят хвасту чурборцу, амелдин чулдя. Но ламаю бадич мела знания шкезгел шу. Таджима диш диз ламаю се. Ушта ши ницхача цу запретить дих, цу ди ши далучук ди. Вен и запретить ди так. Та запретить дайча, да дитер духве. Да останочек амбусал дин меча до политик меча цаши куец да будет ичке дал мула. Асан боду из дал мула ури дал бодойке. Так, вся литература бородачей печатается под ФСБшной редакцией Ар-Рияд. Бохчириис. Максимус антитеррор Цаборзю Вахаперов он размазал капитально был Максимус. Ну, уже до того, давай чухай просто, вобиш разные чувак там и идеолог, шпу и пропагандист. Еще больше бар дальше цавач, дигдар цаджимал. Но свобода слова дён. Так, исламский партияш мою арбой почат, например, избатак, если ассаламу алейкум, жагарду дэр. Уэнси полный рост, даделак ас низам 2002 года тир, бочечня не Россия. Так, они уже гаремы строят, Акаму Шарипат. Так, странно, что никто из блогеров не хочет говорить. Это очень странно, Элина София. Потому что он слишком много врет, Элина. Он слишком много врет. И сейчас его никто не убил. Это все фейк. Сейчас где-то или его свои кураторы в Москву отозвали. Или же опять какую-то постанову приготовил. Да? После Первой войны один сказал другому: давай соберем стукача и по жизни тот ему, а нам кто стучать? Тукачка, соберемся, а по жизненной тот ему, а нам кто стучать будет. Он за русских. Точка, он Адам. Так, а сам постарайся не делать эфир одновременно с антитеррором. Соцсахож цуомацю, в записи хауса еще, она есть. Говорю, мужи, это болча и чане, ца проблемы. Дуку блогер шербушун уйдал, мулах, кегенаха, яри кенти самбюр шабу, кит шабу, китер булшбу, кит бешабу, все будет ичкерия. Так, да, сам все говоришь четко, хорошо. Стрим, Осетия, Дагестан, Россия, WhatsApp, ссылка, что искусствен цен, чтобы они видели правду. YouTube канал запрещенный дом Россия. Цундела цацума цар хаилч цен цегамегон из TikTok дуй, пока Россия запретит день дочь, но предупреждение ще это не. Мегер дуй уже 6 соуха ню, вежери отеаса стрим даерзю. Шундере схуль.
Так. Мегерду. Цагуша, худо йохти, что хочу. Не твоя уровень. Не твоя. Не твоя. худа йога. Цемекшельш. Язеш пекар. Хиз ундива. Мегерду так. Ote az dajer zöse stream del мула кайна лама гурдуай. Ой иш майна стримируай. Все будет ичкерия. Del мула. Ади köl büyüs değil öl masayla maş oyşu.